Oras madihita saluhutna kamanginang taham latih matutuhatay alabu hita tolhas noaing tu ulaw nabal gadi bagasan sadaryon naniuluhon ni iduk ni Huriata amang sekretaris jenderal HKBP jala ibadah ta di bagasan Tikion disiarkan secara live streaming. Tapaho hom mamartang yang mahita di bagasan rotabi. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus namarpungu dohita di Borgino laho mamestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus upasahat hami matuhamu saluhutna selamat ari natal ma dihamu saluhutna selamat ari natal manang dihamu parhaladonan narodo ibana manopot hita jolma perdusa di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatuban gabe sumatu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana marulupuluk mato ditta di namar ningot ari hatu tubuh ni si paluai las ni rohabulut do bornginon di tonga-tonga ni saluhut halak Kristen beta mahita marsobat dia dopanna tay dehon magwarna ay nunga di patongon Kristus nagawe partano batuan ni hatu auta marlop-olop dorohanana maduputan Jesus norang tubui taulop pamaibana marhite puji-pujian dotun pemilahata betama tendohon ma puji-pujian ay nunga di paluah hita sianaran sadosa dohot pangasyota atong alia kadungan taparade madirita tasoba ma tuhatai di bagasan lasne roha tabaritahon ma nunga tubuh Kristus nunga songgop hadameon asa saluhut jolma taruli di lasni roha naung pinarade ni Kristus marede mahita Jesus
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jalan nunga huida hami, jalan nunga huhati dako kami, dohot hubaritahon hami Tuhamu, hanguluan nasa leleng ni lelengna, na di labung ni amay hiyan, jalan nang patar di hami. Haleluya. Martangiang mahita ali debata ama na di banogijang, puji-pujian hasang hapon dohot hamulateon husob bahok kami tuho, marningot si lehon-lehon mi na balgai tuhami jolma na di pardangulanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurum sian banogijang alani hami, gabe na dangol do ibana jalan na pugus, pola tubuh ibana di barani pinahan di Betlehem, asa mamora hami, sai rajai jala tugu-tugu hami, marhite-hite todim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amen. Maredehita di ayat 2 Roma liturgina parjulu 7. Ibana naung adong dimulanai do mano panasana adong, dilehod do hanguluan jala di permudu-mudu do nasana tinopanai, rasi rasa sadarion, ditopa do 2 panodang akan nabulun, gabe pangguruan ni arian dohot borngin, laos ibana sadiri do panodang natutu, asa unang mian dinahulum nasa naporsea di ibana.
Marede mahita di ayat na paunop penanon Roma liturgi 2A 2B 7 lo. Nang penang marsinod dang panodangi alay tung torop do tahe halak namian di bagasan nahulum ima akan na pinarhatoban ni hisap ni pamatang na makorhon rimas ni dibata jaloon ni ganup halak namian di hahulumido uhum sian dibata alay radido hasesaan ni dosa di ganup halak na olo manopo ti dosana mulak tu dewata atong bege majujui mulak matu dewata tinggal hon ulaun hahulumoni asa manghuluho.
Bidama gari-gari pelajaran pakai jalan membuang tidak anak dari tangan nama kuatna malu. Ditiki marede hita majuma liturgi na patoluhon tujulo marede mahita. Dung dapot gok ditikina disuruh debatama anakna tubuh sian sada buru-buru na ginonggoman ni patiki asa saut ditobus halak na ginonggoman ni patiki parade maroham majakon hatu tubuh ni si paluai. Lam godang pe aka paru kilon na masa di tonga-tonga ninguluon. Ingot ma, tuhat tado nama dongane hita. Molo lam lumlam aka parohaw ni jolma di partikianon. Ingot ma, ala ni ido ubahen na ro Tuhan Yesus yan banogijang sorang tu portibion. Asa disodangi sadok nguluta na di bagasan hagulapon. Martua do na tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Nungaro tuhata manopot bangsona jalama buan haluaon. Ido na tapestahon di Bornginon. Alai haholomo dojot-jot makukupi tanoon
jala lam tujurbu nado pangela ni si bulisi mangihoti torop jolma disegai do toddi haporseao dohot pakirimon sugut diguturi nama rumah tangga disegai nang rohani anakkon asa tuis di hatani debata alani tamadu hita di pesta Natal bornginon pahusor-husorot tai di bagasan rohat tabi Ooh.
Jongjong mahamu. Nungagala beli. patuluhon nama naik tu surgo lauhudu tu siamuni di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doh namate au porsea di tod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dihatai nama dok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate doho dihanguluan naso rasuda hutul mam.
apala gudang nian si pikir honoton dang apala marsa anggiat sumuang las ni rohamuna atik tung dang apala dok si hol sohonoton nian songonan ni dohi alai hirana adong nahurang ubedak sikop las ni roham nuai ngamanginang diborgin natalon dinamulak kita non sia joron itu hataon naing gok las ni rohata alan itu hatai songo dia doi ba marlas si rohan waing godak si pikiran dak songo na di rohai jupang nuaing hamu kadongan lao marohata tuhatan itu hani natabigi jamita di bornginon asa sumuang las ni rohata asa anggiat marlapatan pestata bornginon Natal di 2020 sadaon mabbe marulupulup todita las rohatta gok hadameon rohatta be hadameon bagasta hadameon hurian itu hatta molo tapamanat hatani dibata jamita di bornginon nama bain sumuang las ni rohatta marulupulup hita taida diturpuhon adok tulu oddolan na parjolo isedo tuhattai isedo debatatai jupak kita do diturpuhon na paduahon ahado dipatu pa debata tua kadongatta suddu na parjului jala dia do dipatu pa debata nang dingolutta sahat to bason jupak kita do nang di hatan itu hatta turpu jami taon jalan apa tuluo songo dia mahita majakot debata dohot mangolopon pabahenanna di bagasan ngulutta ima kamanginang mabay sumuang las ni rohatta di natalon mabay barolopolop todita gok hadameok kita buasa natulu dolanon alaido natakas di suarahon marhite turpuhon molo na parjoloi nakin isedo debata hobar tuhatani debata di pesalmen 147 ima songonani dok dia sadai ai hasudungat doibana di hata Indonesia di dok Allah itu baik jadi debata na burju debata hasudungat do debata tai alani odonang ojahan ni lasni rohatta jala dia lima di dok tibul do tuhatta jala pargogo situtu parbinoto nasun molo songonido tuhatai tibul tuhatta tidak ada yang terlalu sulit bagi Tuhan kita dangadong namaol di tuhatai ommatong dasor o jahat dihita berginon marlasiroha marolopolo gok hadameok kita jalamar partaliat tusima molo digabarhot tuhatai hasudungan tibul baik dan juga tidak ada yang terlalu sulit lebih jelas semai hamok kadongat tunapaduhon naking ahado dipatu pa debata jalam molo tajaha gajang ayaton dipajojor sudiak kamangkainang kesimpulan na tu ngapala sikop do pabahenan ni tuhatai tua kadongata suddu na perjului yakana prosei nang di perngulota si ganopari molo dipajojor secara jepek dia na dipatu pa debata di hatan itu hatau di pauli debata Jerusalem lapatan na diparade debata akasarana prasarana ngulu ni pardagingon nang ngulu ni partodiope didok papungu-pungu akana mapar lapatanna mempersatukan akan tercerai-berai merawat yang terluka menyembuhkan yang sakit jala ayat opak mengatur tata surya asa mardala sude natinopau taratur paluahon akana tertindas ninna diat onom parohon udan asa mangolu natinoppa suasuana denggan jala didok parade si panganon tuaka na mangulu omma na digoari di hatan itu hatta jami taon na dipatu pa debata sian na jolo sahat tu bason asa dohonot tamamu kadongan
sikop situtudo di patupa di parade tuhatai tu sudi akka natinopana hita jolma akka suaswanan bahkan akka pahapahanat pe diradoti disarihon tuhatai nangopi hamu kadongan dasor nakoko o jahat tamon lao marlasiroha marolopolo di bagasa parngulota siganopari jala siani mahita bongot tuna patuluhon na parpuri naking dia mah na patut songok kita naung manada ise de batatai marsaulihon ahana di patupa de bata hudok na patuluhon naking songo dia mana persea songo dia mahita majakot tuhatai songo dia mahita mangolopon pabahenanna sian najolo sahatu partikianon di parata tu hita bornginon di pesta natalo di hatu tubuh ni tuhatai tabasikopma lasni rohatta ala ro tuhata Yesus tuhasianganon ala takas di boto debata tahapor luhod do haluaon tahapor luhod do hasesaan ni dosata nasoboi tarjalohita marhite usahata nasoboi tartuhor hita marhite hepeng alai ima dilean tuhatai asa sahalinari hamu kadungan patu do marlas roha hita bornginon marulopolop todita gok hadameok kita jala molota pamanat akka edde ni natal di buku edde tai sai di suarahon berulang-ulang hinarikko ni lasni roha di buku edde 52 hala lasni roha gudang hatu waod do lasni roha do hatu tubuh ni Yesusi di bagasan nyomma molo tata kasih perdalanata dakku boto menang nok 3 hali hita marnatal amanginang sataunon au sadiri omma paupatto namanginang marnatal jala molo tapapungu sude manang na 3 hali penok tapestahon suku-sukun tabbado lasni rohatta manginang tabbado hadameo ni rohatta di bagasan nasai tadohoti akka pesta natalon anggosoi somal na adong do opat na tinggal di natal alai sudedang marguna dia may na parjolo sisani natal molo dang di bagasan lasiroha ba tinggal maka sampah ima akka bukus ni iddahani akka dekorasi akka tata ibadah batar masuk do ulia te ya hatau pohon natal tahun te paditanamnya te ini plastik do salah do plastik dak pola salah mardosa do mabai plastik gabe pohon natal dak pola sahatu na mardosa ale dimulana adong go makna ni pohon natal hamu amanginang idu benda dihutai si pendajulu hita tidak dana dak songonodo pe hamajuonon sai hawat turmangan do dibadang amang adong amang natumbuh wida di sonwang asa aslina cemara manang evergreen do gabe pohon natal ala dia kahuta luat kota na adong saljuna holan cemara odo na bertahan mangoludang marurus bulungna lapatan ni molo hadir cemara gabe simbol pohon natal patuduhot tuhatai naso tartaluhon portibion na mangolu rodi saliling nililingna jadi tiktung dijebut tabe nuanga ka pohon natal na plastik asal maunang gabe pataridahon hapor siap plastik dak kamanginang ay songono begekia berengon hirahau alidak kau jibu halak Kriste songoni tong Kriste do nya nalait hira Kriste do balili penajolo natagalahin naking ido simbol natal ananya ha lili taon natabagala naking ubena hadir di natal ima lilin patuduhon lao mangaleo sinodangna ikon mengorbankan dirinya sendiri ido tuhat taya manginang dipeleho dirina
Roma nuaing lampu na berkelap-kelip. Salah doi dak salah, mardosa doi tama benodang mardosa. Alai so tunggabe hataridaan ni hapor siawot tamanginang lampu berkelap-kelip, sifat mitop, sifat lonong, sifat galak. Boy do hapor siawot tok songoni, sifat galak ulileng mitop. Lapatan ni boy do gabe akka na manegai portibion hape naking diturpuhon diramoti diradoti tuhatta na tinoppa unang maholan menyisakan sampah natalta alai menyisakan lasiroha na ulina denggan boy do tong napaduahon sisa ni natalon gabi akka ngilu ni daging amanginang gabi parsahiton puasa paguda kuat tong kegiatan udok marnatal 12 hari dungi satu borngit don non ay selfie do habis natal tangi marbaris-baris do latihan marnatal apalagi panitia mardalat tuson baraku boto dan opatalihu do hoti natal ibuka si panganonon sarufa format na sude telur goreng bulat isambal badungi rendang baido terus bamolo 10 hari hamu marnatal 10 hari telur rebus goreng dok rendang meradang goreng usus sama nginang 10 hari songoni somar sahid dungi loja akenata akaparopuan ay duhutanami luar biasa doang gunung songonon ay mulai sa minggu na salpu akka paropuan inataw ngama kuci jabu pagalak kompor buasa kuci jabu mangalopa kue alana mulubuka pitu ba masak opat habis opat ngarok sangat tong isipan jadi terpaksa itu tutup pitu asa bui masuk tu kaleng asa taman non roak katamu dangi jadi enggak saya hupai ingot akan di huta molo ikut tapature mesala do hita pada dodak salah manginang mardosa pola hita molo tabay nodang mardosa hita dak salah alai tapamanat ala ni lojatta sipata ngamate komporon pidda panas na itu ate-ate murah-murah mangamuk murah-murah tarimas haso tabbasahit do takkan asing basing do pehitaon wae ngaluja manggabagabay gareja ngaluja manggabagabay jabu manggabagabay diri do pe ay suboto dia perdumuan ni natal tu horded do sofa alek koni soma sude ihalujahon on sala do horde baru amanginang dak sala mardosa pola hita daong sala molo gabi sofa baru hita dijabu daong dak pola mardosa ale unang alanion magolas tiroha merias diri do pe ada senia tusan balurus ubuk ni dongan rupane lau natal di karitikon na kariti ngiri bonding basa mol hiat dunia tusan birong obu ibai botar obu ibai birong akan asing salah do sudeo sahalinaya manginang dak pola parsoala salah dak pola parsoala dosa alai unang akaon manudati hita majakon lasniroha mabay damero hatta asa unang gabi hulang ngiluk ni daging na tinggal duksay na talon alay marulupuluk marlasiroha di debenganan na kamangkay nang natalon boy doon menyisakan ng kaparutangan sa hutak kasya karo nga padita di daerah-daerah marojak do di bulan Desemberon dinas pigadayan igadeho mamasna asa tama natalon di igadeho do si peda motor na isi mamijam jo akamanginang na pangarato mauliate maroha mo ba mudah-mudahan marung mulak ka mo no sinotong hok las tiroha muna nagpagudak ku utang ay sipata sa tamana mulakon mga rental pitaho mobilon sa songon na molotuk pe di jalo akka pamilitan waing na binuamu siya pangaratoan las maroham ba wabenon nga songoni hamin ay hutaon ay dia coba sada dasimi neng lau si tua olay monin na lead da si romo si tulang mon ngaliling odak pajupang lejo baju min na unak pola marsa rohamba memang ido las ni rohana ay sifata dang dapo tabbe sudi rome nak tuana ay dia maju sada dah pakyami
Asadong ingot-ingotok ko na inak tua sobakku basadok dang adong mingahabis holak koper huna ma anak tua ina batok koper mipe taho diaunin na. Unak pola marsak ko amang inang unang gabi marsak roham magolas ni roham. Alehita pe akan ibu napasok ito molo pesona di rohatai dilian akka pangarato tau las marohata akatabahat doi sude akka si panupahi si pangurubi doi dang disi si tuhun nilas ni rohata di natalon alai holong ni rohan itu hatai do asang giat unang adong makurangi unang adong mabuat manangah hape las di rohata majakot tu hatai unang mago hadameon ni rohata di natalon alenau po sa amang inang nabuhi do natalon menyisakan nang akka parsalisian akka persoalan somal namay songon nakyang mulununga gabi godang akka siulaon godak pengeluaran palo jahu pamatang boy do murah-murah naik darting boy do murah-murah naik tensi murah-murah mangamuk boy gabi mamikasi akka parsalisian mololo jahu amang inang di kapanitian Natal adok kira na tenak-tenang unak pola magolas ni roham ay sipata gabi perbedaan ay ulang tenak-tenang go bayon somang nahe ulon hape kot tampilon songoni di debenganat do lang makatai saragamong gabi perbedaan adong inat tamat do biru majo taban ay do biru dangarong biru Natal biru-biru do enna hijo do nuansa Natal inna ay terus Natal tiap tahun na merah maju sahalion gabi marbadai musema halakonal ni saragamon nautigo doroh amang inak saragam nak pe baju maragam-ragam daripada saragam baju ala gabi persoalan gabi perbedaan doho duang jahit na itihai at juga rihanau naik pajeto nocong onok kiado hape hotor naik na sonin na musai marbada holan ala ni saragamon so tungadong amang inang manang nadia penau so guari di som mga batilas ni rohata ala si tuhu ni Natal sian najolo sahat tunwaing ima las ni roha dohot hadameon ala ido ditaruhot tuhatai ido dibuat tuhatai tuhita so tungadong na asing manggatihon si tuhu ni Natali asang giat hot las ni rohata di bagasa perdalanan ni nguluta asa molo tapamanat na tulu bagianon ise do di batata nunga di patorak tu hita aha di patupa di batata nunga tong torang di hita terlumubi di haroron itu hatai asa si halaputatta si hobasatta di hakristonoton bohado manak songo dia do hita majakon di bata mangolopon pabahenanna di turpuhon matsai torang do di dok jala di bagia perjolo do di pangujungin di turpuhon didok haleluya ay deng gaddo edde honoton debatata ay hasudungat do ibana tama puji-pujion ido dimulana ala diujungi dia saplusada dihalomohon rohani Jahoba do tahe akka namaka biari ibana odo nagabe tarda nata patuduhon las rohatta di haroron itu hatai na patuduhot ta sambut haroron itu hatai di bagasan ulop-ulop dohot las ni roha godang do mungkit ta do pitujulu dak taboto do pesong odia tahun nanaik sidalanata 2022 alesada na pasti tuhata na patupahon akan nauli na denggan sian hati di turpuhon lubi 2000 tahun na salpo jala ta parsaulihon sahat tu sadarion ibana do debatata hot manarihon nguluta atiktung songon nahudok naking marsa rohamamang nuaing danga pala sikop na talon ala marsirang sianak kana taholonge ingot ma marsira kita sianak kana taholongi alayang gode bata dak kia sirang siak kita atik tungadonga kasih pikiran munaborat omma di bagasa bornginon haroron itu hatai
Berita nauli tu hita ubal gado huwasodot holong ni tuhatai sian akan aborat na dok songo dia pe natadopi di bagasan ngulutta si ganupare. Asa di bagasa bornginona manginang dinamulak kita. Nakin mungkin antara 10 sa 50 las ni rohatai. Alay sudi mahita na pungudi bornginon sapala nauk tapar saulihon holong ni rohan itu hatai las marohata gok hadameo mahita di bagasan ngudutta si ganupari. Amin. Ali Tuhan debata manami siana sarohanami matuhan madok muliate tuho alahu debata nama narihon akka suduk na perjului hodo nang debata nami nahot manarihon ngudunami sahat to bason terlumubi manarihon haluaon ni daging naktot dinami marhite haroron ya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Atik tungadok siak kamion natongon marukil Tuhan. Gabi hurang goklas ni rohanami di natalon. Tuhan rohami tuho. Huboto hami sikop do holong ni roham. Urubi mahami sudi. Tujulot Tuhan. Dakku boto hami akadia do penamasa. Alay sada natakas huboto huha porsay hami. Ho Tuhan nami, na mangaramoti hami dia katiki na salpui. Ho do Tuhan nami hot mangurupi ngulu nami sahat wa katiki na mangikut. Atong guk malas ni rohanami Tuhan. Marulupuluk matod dinami. Jala mardame sonang ngulu nami. Marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita tapasahat ma peliata tujulur sada A sada B dohot paduahon.
Yesusi edeho majahoba ai ibana do pardengga basa na paluaho dohot paulihon. Tacakon masih palui di voluta, asaro ibana pasabang rohata, pamalum rohata, jalan bukan rohata, asadoh tita makati dakon dibata do tama puji-pujian. Edeho majahoba ai ibana do panoppa na marmuduhon na tinopanai. Dia tu dibata langit, tanah, laut, nang akajak-kajang, dot sude akan dibagasan na masai uli, salut naik kita dari bata, ibana tama puji-pujian. Edeho majahoba di bagasan haserepon dohot olop-olop. Las marohata, margogo jalamonang mahita, manang ahape namasa, ainung arosi palua manopot hita perdosa nadang asa sumuang persaurata dohot debata panopa nabujui. Nuaik peta pasaha ma peliatta tuhara jauh ni debata matang yang mahita. Ali dibata amanami na di banua kijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho leo nadinggan. Doho nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na niliho mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho perhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang sai pinarbadia magoarmo, sai Roma harajaumo, sai saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaor homa damena tutodim.
Akamang inang marsugut di pesta Natal ta pukul 8 dohot pukul 10.30 di bagas joroon laos patu kota do ulaon nabadia. Horas madita saluhutna.